иртни ҫинчен ачасене. Хаяр тӑшмана хирӗҫ кӗреҫе лумпа окоп чавса кӗрӗшнӗ ҫынсен паттӑрлӑхне ҫитӗнекен ӑру та пӗлме тивӗҫ. Ҫавна май республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсенчен пӗри «Сӑр чикки манӑн ҫемьере» пултарулӑх конкурсӗ. Унта ачасем ҫемйисемпе хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Спиридоновсем те хӑйсен ӗҫӗпе тӳресене тӗлӗнтерме пултарнӑ. Аслӑ ӑру яланах хӑйӗн аслашшӗ-асламӑшне чыслама, аваллӑхри пулӑмсемпе аса илӳсене упрама чӗнет. Маринӑпа Александр Спиридоновсем те ҫавнашкал. Иртнисӗр малашлӑх ҫук тенӗ пекех вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыв кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсем ҫинчен пӗлме, Аслӑ Ҫӗнтерӳ хакне ӑнланма вӗрентеҫҫӗ. «Сӑр чикки манӑн ҫемьере» конкурса хутшӑннӑ май тӑрӑшуллӑ мӑшӑр Лизӑпа Артема окоп чавнӑ чухнехи йывӑрлӑх ҫинчен каласа ҫеҫ мар, кӑтартса та панӑ. Пирӗн поселкра эпир кӑтартасшӑнччӗ хӗрарӑмсен ӗҫне мӗнле усӑ курнине. Эсир сӑнаса пӑхсан хӗрарӑм фигурисем тӗрлӗ ҫӳллӗшпе. Ҫамрӑккисем те ӗҫленӗ, ваттисем те ӗҫленӗ. Хӗрарӑмсем пурте чавнӑ, тӑпра йӑтнӑ, вӗри апат пӗҫернӗ, вутӑсем каснӑ. Никам та айккинче тӑрса юлман. Строительство хатӗрӗсен юлашки, килти хатӗр-хӗтӗр тата тӑрӑшулӑхпа чӑтӑмлӑх. Тыл ӗҫченӗсен пӗрлехи вӑйне кӑтартакан макета ҫемье 4 кунта ӑсталанӑ. Пӗчӗккисем те, аслисем те пурте тӳпе хывнӑ ӗҫе. Хӗрарӑмсен фигуркисене турӑмӑр ватнӑ игрушка тунӑ технологипе усӑ курнӑ ватӑ йывӑҫ турачӗсем, пусмасем мӗнле килте пулнисене веҫ клейпа ҫыпӑҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫуралчӗ пирӗн пысӑк композици. Декораципе алӑ ӗҫне сӑнласа паракан пултарулӑх уйрӑмра Спиридоновсем пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурсра пӗтӗмӗшле 24 ҫемье палӑрнӑ. Вӗсенчен кашнийӗ окоп чавнӑ хастарсен паттӑрлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Чи пахи вара кил-йышпа ӗҫлени, ҫӗнтерӳпе пӗрлех ачасенче истори кӑсӑклӑхне ҫуратни, вӗсен асӗнче юлакан пӗлӳ парнелени. Вот так, я случайно узнал о причастности моей прапрабабушки Головановой Анны Дмитриевны к Великой Победе. Мы будем хранить память о ней всегда, я обещаю это. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин.